الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ad nkemmel ay aytma lhedra-nneɣ deg ssmana-nni iɛeddan, lhedra-nni tameqqrant i yesɛan lmeɛna meqqer, i yebɣa Nnbi صلى الله عليه وسلم ad s-tt-isseḥfeḍ i lumma-ines. D yiwen n dduɛa, ad t-idɛu bnadem gar-as kan d waḥid Ṛebbi, جل وعلا، سبحانه وتعالى. Dduɛa-agi, deg-s lmeɛna ad isteɛṛef lɛebd. D acu ara d-isteɛṛef? Ad isteɛṛef deg ayen i yellan gar-as d waḥid Ṛebbi عز وجل. Yenna-k Nnbi صلى الله عليه وسلم, win i d-innan, ad d-ikker ad irfed ifassen-is ɣer Ṛebbi. Ad s-yini: اللهم, iɣra-yas, iluɛa-yas i Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut ara s-d-isteɛṛef: أنت ربي. D kečč i d Ṛebbi. Yeɛni d acu d lmeɛna-s? D kečč i yi-ixelqen, d kečč i yi-iṭebbiren, d kečč i yi-imelken, d kečč i yi-ittreẓẓiqen, d kečč i mam i yi-ittṛebbin. Tenna-d lfayda-yi, Ṛebbi سبحانه yettak-d ittjerrib, ittekkis ittjerrib. Ittṛebbi lɛibad-ines s nniɛam-ines. Ad k-ikkes akka Ṛebbi, ad k-d-ifk akka Ṛebbi, Ṛebbi جل وعلا. Lḥaǧa tis snat, mi ara d-tiniḍ lhedra-yi a gma, yebɣa ad k-d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم, daɣen lɛebd lmumen ur issexṭar ara ɣef Ṛebbi. Ad d-ifk Ṛebbi lḥaǧa, yebɣa ifka-d Ṛebbi deg ddunit. Lḥaǧa tamezwarut, kečč d lmumen ara txedmeḍ deg lbal-ik, ini-as: اللهم أنت ربي. Mendem tusa-d seg ufus n Ṛebb lɛalamin kan d lxir. Ɣas ad k-tban akka-yi, balak tenɛettabeḍ, balak d lbala, lakin Ṛebbi labud iɛlem d acu yellan, iẓer l'avenir, iɛlem d acu yellan ɣer zdat. Ma ibelleɛ-ak tawwurt dayi s lḥikma-ines, ad k-ibelleɛ tawwurt s lḥikma-ines. Ṛebbi ad k-d-ildi tayeḍ a gma s ṛṛeḥma-ines. Wagi d Ṛebbi جل وعلا. Lḥaǧa tis snat: لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك. Ad rnuɣ ad k-d-steɛṛfeɣ a Ṛebbi: لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك. D kečč i yi-ixelqen, d kečč i yestahlen ad k-ɛebdeɣ. Ma yella ḥedd ilaq, yestaḥeqq ad d-ilḥeq bnadem ad isṭer rreqba-s ɣer lqaɛa, ad isǧed, i kečč a Ṛebbi weḥd-k. جل جلاله. لا معبود بحق، لا إله إلا أنت. D kečč kan ara ɛebdeɣ. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Ṛebbi, lehdur-agi i k-d-nniɣ, d kečč i d Ṛebbi-inu, u d kečč kan ara ɛebdeɣ. Mačči d lehḍra kan akka s uqemmuc-iw i d-nniɣ. أنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Wa d lɛahd, d lɛahd ara k-d-fkeɣ, u d lweɛd ara k-d-fkeɣ. Ad qqimeɣ deg lehḍra i d-nniɣ akken imi zemreɣ deg ddunit-iw. Acu n lehḍra i s-tenniḍ? Tenniḍ-as a Ṛebbi, ad k-ɛahdeɣ ur k-xdimeɣ acrik. Ad k-ɛahdeɣ ad k-ɛebdeɣ weḥd-k. D tagi d lmeɛna-is: أنت ربي لا إله إلا أنت. وأنا على عهدك, d lɛahd i k-d-fkiɣ. Ad qqimeɣ akka deg lweɛd-inek, deg ubrid-inek, walakin ما استطعت. سبحان الله. ما استطعت. Akken i zemreɣ. Wacu i d-yenna lɛebd-agi, ما استطعت? Llan lɛibad, matalan, ur zmiren ara ad ɛebden Ṛebb lɛalamin s ssunan. Mital, a Ṛebbi, ttẓallaɣ xemsa tẓallitin i tferḍeḍ fell-i. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ qiyam lleyl, balak. Ur zmireɣ ara ad rnuɣ taẓallit minn ɛandi, balak d lweqt, balak d lxedma. Llan lɛibad akka, ur zmireɣ ara a Ṛebbi ad k-ɛebdeɣ s tẓallit, ad ẓalleɣ xemsa kan, matalan. Llan lɛibad i yettẓummun ccher Remḍan kan. A Ṛebbi, tferḍeḍ-iyi-d ccher, bɣiɣ ad rnuɣ zzyada, ur zmireɣ ara. Teǧǧa-yi ṣṣeḥḥa, yeǧǧa-yi lweqt, yeǧǧa-yi balak anezgum n ddunit. A Ṛebbi, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ. Bɣiɣ ad ṣeddqeɣ. Ur zmireɣ ara, ur sɛiɣ ara. Llan lɛibad akka. ما استطعت, akken i zemreɣ. Yella lɛebd yebɣa ad iẓum ccher Remḍan-ines, mi teǧǧa-t ṣṣeḥḥa-nni. Teǧǧa-t ṣṣeḥḥa-ines. Bɣiɣ ad ẓumeɣ, ur zmireɣ ara a Ṛebbi. D acu ara d-ixdem? Ad icečč. Ki d-iqqar Ṛebb lɛalamin. Yella lɛebd taẓallit daɣen, ur yezmir ara ad ibedd ad iẓẓal. Ad iẓẓal iqqim, iṭleq akken i yezmer. Wagi d lmeɛna-ines. Ɛahdeɣ-k a Ṛebbi, ad k-ɛebdeɣ weḥd-k, لا شريك لك. Ur k-xdimeɣ acrik, u ad dduɣ deg ubrid-ik, u lhedra i d-fkiɣ d lɛahd d lweɛd. ad xedmeɣ ayen i terḍiḍ d wayen i tebɣiḍ ɛla ḥsab ayen i mi zemreɣ. Ɣer dayi neḥbes aḍun ssmana-nni iɛeddan. Ad nkemmel. أعوذ بك من شر ما صنعت. Rekz mliḥ deg lhedra-agi. A Ṛebbi, nekki mačči d lkamel i lliɣ. Nella ara nekni d lkamlin. Neɣleḍ, neɛṣa, nexdem ayen ur terḍiḍ ara. Ya Ṛebbi, أعوذ بك, d ccer ad ṭelbeɣ, ɣer ɣur-k ara d-aseɣ. D acu i tebɣiḍ a lɛebd-iw? من شر ما صنعت. S teqbaylit, ya Ṛebbi, ḥmu-yi, menɛ-iyi, protège-iyi, deg ayen i xedmen ifassen-iw n ccer. Lhedra-agi bɣiɣ ad neqqim cwiya deg-s. Yeɛni ddunub d lmaɛaṣi, sseyyi'at. Wacu i d lɛali n bnadem ad isteɛṛef i Ṛebbi lɛalamin s wannect-a? Ya Ṛebbi, ɛfu-yi ddunub-inu, ya Ṛebbi, ayen i xedmeɣ ur t-tteǧǧa ara ad d-iqqel fell-i. Axaṭer ma teɛṣuḍ Ṛebbi a gma, tayef lexliqa merra. Mseqra d lḥaǧa teshel. S nwara anu teɛṣiḍ Ṛebbi lɛalamin, ay maɛṣiya, ad tenwuḍ am akken d ayen tɛedda truḥ. Tezmer ad teqqel lmeɛṣiya-nni fell-ak, neɣ ad teqqel f dderya-k, neɣ f uxxam-ik, neɣ f lmujtamaɛ-inek, anis ur tenwiḍ merra. Ad wen-d-fkeɣ tura bezzaf les exemples ad nefhem mliḥ. Iwacu lɛebd-agi iqqar-as akka i Ṛebbi? Ṛebbi ɛfu ayen i xedmeɣ. Axaṭer lɛebd imeslem, lɛebd lmumen, lɛebd iṭuɛen Ṛebbi, yettqadar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall, yettneḥcam deg Ṛebbi lɛalamin. Mbeɛd llant leḥwayeǧ ixdem-itent, issezwar-itent, diri-tent. Balak ur iɛlim ara, balak iɛemmed akka-yi, yesteɛṛef, yendem. Mbeɛd inneḥcam. Inneḥcam, umbeɛd iṭalab deg Ṛebbi, Ṛebbi ɛfu-yi ayen i xedmeɣ. Lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat. Lɛebd ara ad iɛṣun Ṛebbi. Lɛebd ara ad iɛṣun Ṛebbi. Nnbi-nneɣ ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yaɣ-d yiwet lehḍra. Yenna-k kul ma teɛṣuḍ Ṛebbi, kan ur tettubeḍ ara, ur testeɣfirayeḍ ara, ur testerǧaɛeḍ ara, yenna-d ul-ik akka ad iṭṭaci. D taneqqiṭ d taberkant. Kan ad tkemmleḍ akken ad iqqel ul-ik d aberkan. Wacu i ɣ-d-yenna akka Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam? Amek ara nefhem annect-a? Ad wen-d-fkeɣ lmital. Lɛebd ara ad iɛṣun matalan Ṛebbi, iṭṭalay ɣer leḥram. Wa d lmital, kan nefhem lmeɛṣiya amek i txeddem i wul n bnadem. Ad iṭṭalay matalan ɣer leḥram deg berra. Ṛebbi subḥanahu mi d-inna, in-asen i lmumnin, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Inna-yas i Nnbi, belleɣ lɛibad-iw, in-asen, ṭṭalayem ara ɣer wayen iḥerrem Ṛebbi. Ṭṭalayem ara ɣer lxalat n medden, ayen ur nesserḍaw ara Ṛebbi. Lhedra-agi, anda ara ten-nṭebbeq? Deg uxxam-ik neɣ deg berra? Yeɛni deg lamakin ay lmuxtaliṭa. Yella lɛebd matalan iɛṣu Ṛebbi s dan, iṭṭalay, ur s-tuqiɛ ara. Ẓer, ad iṭṭalay, umbeɛd cwiya, aṭṭil-nni i yeṭṭalay ad ihlek wul-is. Ad iqqel d aṭemmaɛ. Ad iqqel ad ittabaɛ leḥram. Ad iqqel ad d-issufuɣ même lehdur f dderya medden. Tameṭṭut i yeẓra ad as-inwi diri-tt. Yessi-s d imselmen merra balak ad asent-ixdem lkaci, ad ihedder fell-asent yir lehdur. Izmer ad ixdeɛ ayt uxxam-is. Iwacu? Ihlek wul-is. Iɛṣa Ṛebbi lɛalamin annect-nni, nnaḍara-yi kan, ikker-as-d des maladies psychologiques, amraḍ nafsiya. Ad iqqel wayi d lmuckil ḥetta deg uxxam-ines. Mačči d annect-a kan. Mazal lɛebd lukan ad iɛṣu Ṛebbi lɛalamin, ur isteɣfira ara, ur ittuba ara, ur isterǧiɛ ara, mbeɛd ad irxes ɣer Ṛebbi. Tayi d tameqqrant, naɛudu billah, ya Ṛebbi ster. Zeɛma ad irxes ɣer Ṛebbi lɛalamin. Imagine, imagine kečč d nekki. Matalan tura da nehder-ak-d lehdur-agi tselleḍ. Ad k-d-qqareɣ yenna-d Ṛebbi, yenna-d Nnbi, ad k-d-heddreɣ lehdur lɛali. Imagine azekka tura lukan ay teẓreḍ ttakreɣ, neɣ ay teẓreḍ matalan ḍelmeɣ medden. Ay tḥibbeḍ ad teṭṭileḍ ɣer wul-i, ɣer ɣur-i nekki s leqder, tili-t wayi, wayi, wayi ur yeswi ara taqecwalt, ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Nettḥibbi lɛebd immugen akka deg lmujtamaɛ, win ara d-ittbin udem lɛali, umbeɛd netta ixeddem anagar tiberkanin. Irxes ɣer ɣur-neɣ bnadem am wayi. Imagine ɣer Ṛebbi subḥanahu. ومن يهن الله فما له من مكرم. Imagine ɣer-k, ɣeṣben kečči lɛali-k. Umbeɛd ma teqqleḍ ɣer uxxam-ik, ad tafeḍ tameṭṭut-nni tceyyeḍ. Dderya-k ur texdimeḍ ara lḥeqq gar-asen. Tḍurreḍ lǧiran-ik merra, heddren fell-ak yir ccer. Mi ma truḥeḍ anda i tnin, tettbineḍ-d i medden aql-ik d lmalaykat. Kra k-d-iẓerren i kečči. Iǧaweb. Amek ara d-iṭil Ṛebbi lɛalamin ɣer ɣur-k? Tesɛuḍ kra leqder ɣer ɣur-s? Ad tafeḍ Allah ibarek akka i k-d-ibeyyen belli c'est un homme cultivé, iqra, ifhem, labas. Taswiɛt kan akka ad teqqimeḍ d kra medden ad k-d-inin meɛna wayi iɛetteb-aɣ, ixeddem rrcawi bezzaf. Iṭṭef yiwen le poste, lukan ur s-nettak ara rrecwa, ur ittɛedday ara adossier-nneɣ, n'importe quel domaine. Kra k-d-iṭil Ṛebbi. Ttbeyyin-d ayen lɛali, tetteffreḍ ayen n diri. Ad k-iqader Ṛebbi lɛalamin kečč. Zar. Mačči d annect-a kan. Qqareɣ-d Ṛebbi: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Wallahi, laya-yi ilaq ad tt-nefhem, ilaq ad tt-nefhem. Llan kra lɛibad yawm lqiyama, tellement rxsen ɣer Ṛebbi, ur swan ara taqecwalt, inna-k ad nḥejbeɣ fell-i. كلا إنهم عن ربهم يومئذ, ass n lqiyama nḥejbeɣ fell-i, ad xedmeɣ gar-awen d yid-sen lḥijab. Ur d-ihedder did-k, ur d-iṭṭalay ɣer ɣur-k, ur iqebbel ara même ad tehder did-k, ur iqebbel ara, trexseḍ ɣer Ṛebbi. Yak Ṛebbi wacu i s-nxedmeɣ akka? Mačči iḍlem-iten. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. D annect-nni i s-zwarun s ifassen-nsen. Ihḍer-ak deg laya-yitni. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. Concentrez mliḥ f lhedra i d-yenna Ṛebbi, لينبذن في الحطمة. Wagi d lfiɛl. Ad t-nerr, yeɛni nnebd. Acu d lmeɛna-s? Imagine, deg lmefhum-nneɣ nekni, deg ddunit, neqqar-d lɛebd-ihinna menbud. Acu d lmeɛna-s? Tsemma lɛebd-ihinna menbud, d lɛebd ur nettqeyyim ara merra. D lɛebd ur s-nettak ara même lhedra. D lɛebd ur yeswi ara taqecwalt. Tsemma atan menbud deg lmujtamaɛ. Yawm lqiyama, ṣṣenf-agi Ṛebbi yenna-d: لينبذن في الحطمة. Yeɛni ad k-iǧǧ din deg ǧahennam, aɛudu billah, ur teswiḍ ara taqecwalt ɣer Ṛebbi lɛalamin. Ssebba i wacu? Xaṭer tɛeṣṣuḍ Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut tessehlkeḍ ul-ik, tewwiḍ-d ssaxaṭ n Ṛebbi. Lḥaǧa tis snat, a gma ineslem, lmeɛṣiya n Ṛebbi, wellah tezmer ad k-taɣ. Zeɛma ad k-taɣ cci. Wellah tezmer ad k-tessečč ma tjebbeḥ. Ad k-teddi-terwi axxam-ik. Ad k-tferreq d wayetma-k. Ad k-tferreq deg lmujtamaɛ-inek. Ad neqqim am d ineggura. Amek? Meɛna amek? Maɛlic. Yiwen wergaz iruḥ ɣer yiwen uṣaḥabi isem-is Abu Hurayra. Abu Hurayra-yi yella ixeddem akka ddersi i lɣaci. Ihedder-asen-d lehdur i d-heddreɣ kif lmeɛṣiya. Ur tɛeṣṣuḍ ara Ṛebbi lɛalamin. Yenna-yas-d yiwen wergaz, yenna-yas: walakin, yenna-yas, lɛebd ad iɛṣu Ṛebbi, لا يضر إلا نفسه. Yenna-yas: ma ɛṣuɣ nekk Ṛebbi, ttḍurruɣ iman-iw kan. Yenna-yas ṣṣaḥabi, yenna-yas: wellah ar tɣelṭeḍ. Yenna-yas: ad k-d-rnuɣ, wellah, agṭiṭ deg lɛecc-is, ifrax deg lɛecc, ad mmten ma llant lmeɛṣiya deg lqaɛa. Meɛna amek? Fkeɣ lmital. Tissit n ccrab, mi ara nettess l'alcool. Yella yiwen n lɛebd ad k-d-yini: nekk i ttesseɣ ccrab, ttḍurruɣ iman-iw kan. Axi qqaren-aɣ-d akka, msakit, la jeunesse-nneɣ, ad ɣ-iṣleḥ Ṛebbi. Nekkini ḍurreɣ iman-iw kan. Mustaḥil. Iwacu? Baba-k. Tefka lmi tebɛ-iyi-d akka. Ad teẓreḍ lmeɛṣiya Ṛebbi anda ara k-tawi. Teswiḍ ccrab, ad tusma teɛṣiḍ Ṛebbi. Ya hal tara d ṣṣeḥ d iman-ik kan i tḍurreḍ? Rcid. Mi ara k-iẓer baba-k, ayuha ccab, les jeunes, mi ara k-iẓer baba-k tsekreḍ, ifreḥ mi ara d-iǧaweb. Ad ifreḥ baba-k, yeɛni mi ara k-iẓer tewliḍ d axxam d asekran, neɣ as-d-leḥqen lexbar, as-qqaren mmi-k atan deg ttberna, atan kada. Ur ifreḥ ara meskin. Tafeḍ zdaxel idemmek, tqewreḍ s lɣecc d ddemmar. Ɣas d ameqqran i telliḍ, i win d baba-k, ur yebɣi ara ad k-iẓer akken. Lmaḍerra tamezwart i txedmeḍ, cuf amek i s-txedmeḍ i baba-k. Yemma-k. Yeɛni ad s-iɛǧeb lḥal ma tsekkeṛ, teswelliḍ axxam d asekran? Ma yemma-k ad teɣḍes ddemmaṛ, meskint. Ad teqqim deg berra, ad tesher d 3 n ṣṣbeḥ, 4 n ṣṣbeḥ, nettat meskint deg uxxam, deg ṭṭaq, ɣer ubalku, ahat akka, ahat akka, cuf lmaḍerra i tḍurreḍ yemma-k. Ini-yi-d, acḥal n divorce, ṭṭalaq, inebran i yellan ɛla ǧal ccṛab? Ha? Ya ḥesra, ya ḥesra. Neḥku yiwet. Tayi lliɣ sseqrayeɣ deg lycée, deg Bgayet, deg la classe terminale. Slem, tɛelmem lmeɛṣiya Rebbi anda tettawi, nekk ur s-ttqaṭ ara, ḍurreɣ iman-iw kan. Tella yiwet n teqcict, ma ca Allah, deg tterbiya, deg leqraya, deg lefhama, ma ca Allah. Yeɛni, ma deg les notes-ines lɛali-tent, tessen ad teqra. Deg deuxième semestre, nekk personnellement d yelli, am yelli, sseqrayeɣ-tt en tant qu'am yelli i tella. Rriɣ lbal-iw ɣer ɣur-s, mačči d tin i nessen. Ama teqqim kan, ad iruḥ lbal-is, tsewwiq meskint. Maɛlic. Steqsaɣ lasatida yiḍ-nni, imeddukal-nneɣ, la flantiya, terrim ara lbal-nwen ɣer lḥaǧa, nnan wellah ar akka ccix. Tettruḥ, nesɛedda les examens, teṭṭeḍ. Taqcict i d-ittawin 16, 17 de moyenne, ad k-tawi 7, yella lḥaǧa. Ha? Ma ca Allah. Ḥnaɣ-tt. Ɣ-tt-id ɣer l'administration. Nniɣ-as a yelli taɛzizt, cigan. Lhedra, lhedra tettru, testeɛref-d meskint. Teslem. Nekk wellah ara k-d-iniɣ a ccix. Nekk baba iqqel ɣer tissit. Nekk baba iqqel ɣer tissit, laxaṭer qennɛen-t iɛdawen n Rebbi ccrab mačči d leḥram. Teẓrim la polémique ay iḍerrun tura, lǧidal-agi. Ak d-ɣɣaren awa ccrab ur t-iḥerrem ara Rebbi. D acu, maɛlic, d acu i tebɣiḍ ad tiniḍ i les jeunes-nneɣ kečč? D acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ? Ma yella teqqareḍ-d ccrab ur k-t-iḥerrem ara Rebbi, d acu i tebɣiḍ ad tiniḍ? Yeɛni aql-i nekk d isekranen. D acu i ɣ-isḥebsen? D ddin. D ddin i ɣ-isḥebsen f ccrab-agi. Nezmer ad d-nseɣ, d ddin. Ma nekkes annect-a i les jeunes-nneɣ, d acu yebɣa ad ken-d-yini wa? Yebɣa ad ken-d-yini ruḥ, ad ken-akren irkelli leǧyub-nwen. Ad tettɛawanem les barons de l'alcool i tettɛawanem. Ad terrem des milliardaires, kunwi ad teddi-terwim axxam-nwen. Nniɣ a ccix, baba iqqel ɣer tissit. Umbeɛd imma-nni deg uxxam ça va pas, yak ad d-ikcem akkenni, yettraḥ, yeqqel iḍeyyeɛ balak lwaǧibat-ines, nniɣ ttnaɣen. Yak umbeɛd ma ihedder-d lehdur diri deg uxxam, taqcict-ik 18 ans ad tesɛeddi lbak, thedder-d yir lehdur. Yak umbeɛd ẓer d acu i yeḍra. Subḥan Allah. Donc tḍurreḍ iman-ik ami teswiḍ ccrab, ur s-qqar ara ttḍurruɣ iman-iw kan. Lwaldin-ik. Mbeɛd teqqel ɣer tmeṭṭut-ik, teqqel ɣer dderya-k. Yeɛni tesɛa des conséquences. Mačči d annect-a kan. Mi ara truḥem ɣer lebḥer, tettafem yeččur d tiqerɛatin n ccrab neɣ xaṭi? Ha? Tijebbant. Nettoyer umri tajebbant-agi, Sidi Wali, tlata les charges, les camions i nɛebba d lbirra, ay ḥaca-twen waḥid ccrab. Tajebbant ur temniɛ ara, ḥetta d lmeyyet nebɣa ad nernu ad t-nessers. Cuf lmeɛṣiya anda tettawi. Ttawint dderya-k ɣer lebḥer. Sida anwa ad snuffsen, ad ḥewwsen. Ad iqqim meskin deg ṛṛmel, ad ilɛeb, ifreḥ, yiwi baba ɣer lebḥer. Ad d-iddem ṛṛmel akka, ad d-iddem ccǧaǧ n tqerɛunt n ccrab, ad t-igzem deg ufus-is. Teẓrim lmeɛṣiya? Acu i igezmen mmi-nni neɣ d mmi-k? D yiwen i llan d asekran. Iɛṣa Rebbi, umbeɛd cuf anda t-iwwi merra. Truḥeḍ ad tdewwreḍ deg lpark, deg parking, akka tɛefseḍ ccǧaǧ n tqerɛatin n ccrab, ay ak-ikrebi le pneu, akka inqer deg sebbaṭ, akka iblisi, d tidak-ayi merra. D lmaḍerra neɣ manci? Mazal. Tikkal-nwen, acḥal lɛibad i yeɣɣa ccrab. Yenna-d lmeɛṣiya Rebbi tettawi ɣer tjebbant. Akteɣ. Ukan ur tesɛrifayt ara, ur tesqalt ara ɣer ubrid. Mačči acḥal i yemmuten deg Ticci, par exemple, s les accidents parce que sekren. Acḥal? Des centaines. Dderya-nneɣ. Dderya-nwen, d aytmaten-nneɣ. Ili bien, ad yili deg lxir. Ad s-d-ɣren imeddukal-ines, rifaq ssu. Ikrem-ik Rebbi, ifka-yak ṣṣeḥḥa, ifka-yak axxam, yerna tesɛiḍ ṭṭamubil. Ulyu leɛca ad teqqimeḍ deg uxxam-ik, d lwaldin-ik, neɣ d dderya-k, neɣ ad teqqimeḍ ad teqqimeḍ ad teqraḍ, ad tfeqqiheḍ iman-ik. Ad k-tekker tčeččawt-nni, ad ruḥ ad ɛṣuɣ Rebbi, ad teddmeḍ ṭumubil, ad taliḍ ɣer Guraya, ad tbewwaḍ. Ad tehwaḍ kan ssin, ad tenneqlaḍ d aksar, paf, ad d-nasi, ruḥ ad neẓẓal fell-ak. Acu i k-iɣran? Qqaren ssebba d lmut, d lmektub, d ṣṣeḥ. Walakin ssebba d kečč i yeɣran iman-ik. Tettecraḍ, teɛṣiḍ Rebbi, txellṣeḍ cash. Plus de 20 millions de personnes i yettmmaten deg useggas s l'alcool, ccrab-nni i ttɣan deg le monde entier. Ixleq-ik Rebbi s ṣṣeḥḥa-k. Wallah, ad ken-iɛeddin ad tɛelmem d lamana, ad ɣ-iḥaseb Rebbi fell-as. Ad teṭṭabaɛeḍ agarru deffir wayeḍ. Ya weddi, lmekruh, ḥram, ḥlal, neqqen nettfelsif merra deg ddin. Walakin ad nettafaq. Ulac mi ara k-d-yinin ddexxan lɛali-t i ṣṣeḥḥa. Ttafaq? Efk Rebbi tkemmleḍ. Agarru deffir wayeḍ kan ad inqer agerjum-ik. Wallah ma ɣur-i bezzaf. Leḥqeɣ yiwen umuṭin yesɛa lkunṣir deg les poumons, ad ɣ-ister Rebbi. Wallah d ddexxan. Ccix yebɣa ad t-irqu bnadem, ad ihedder yid-s bnadem. Bɣiɣ ad s-iniɣ, d kečč i ixemmen akken i leɛmer-ik, meɛna ma teṭṭibleḍ deg gma, d ul i nesɛa, ur nezmir ara, nkemmel i umuṭin. Iɛeddi ɛla Rebbi ttawil, Rebbi d lkarim, ad k-icfu Rebbi. Kečč i s-ixemmen akka i bnadem-agi. Kečč d lmeɛṣiya Rebbi, akka-k-id Rebbi yesɛa ṭṭalat. Ccah. D lɛali lɛebd ad ixḍu f lmeɛṣiya i Rebbi lɛalamin. Tessehlak ulawen, tman tesɛa des conséquences même f bnadem, même f lɛebd, dderya-k, kada, ainsi de suite. أعوذ بك من شر ما صنعت. Ya Rebbi, protégé-yi, mneɛ-iyi deg ayen i xedmen ifassen-iw. Tmenɛeḍ-iyi daɣen ur k-tesseqqal ara lmeɛṣiya-nni fell-aneɣ. Axaṭer atan neẓra s lamtila-agi amek lmeɛṣiya Rebbi nettett-itt merra, nettxelliṣ-itt merra neɣ d lkac. Lḥaǧa tis tlata, ma ad tiniḍ lhedra-agi, ya Rebbi, ɛfu ayen i s-tezwareḍ. Imagine, qqaren-d kra n medden, kini lukan ad d-rreɣ ayen swiɣ ak tabba terga. Xir? Tma lukan ad d-rreɣ ayen swiɣ deg ccrab, ad k-yabba wasif. Ssual ara k-d-fkeɣ, la question ara k-d-fkeɣ i kečči, d tacbaḥt? Yeɛni d tacbaḥt i d-tenniḍ? D lḥaǧa lɛali i d-tenniḍ akka, d acu lfayda i nesfayed ma yettiniḍ lhedra am ta? Au contraire, la tekkseḍ a gma sser f leɛmer-ik, iwacu? Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم yenna-d: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. في رواية: إلا المجاهرين. Nek lumma-inu merra illa ṭṭmeɛ, ad sen-iɛfu Rebbi lɛalamin. كل أمتي معافى إلا ṭṭmeɛ, ad ɣ-iɛfu Rebbi lɛalamin deg laxert. Illa, inna-k siwa lɛebd lmujahir. Nnan-as: Ya Rasul Allah, d acu d lmeɛna-is lmujahir? Sel. Argaz lɛali ma ad ihder lehder. Argaz lqima, صلى الله عليه وسلم, Nnbi-nneɣ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Nni-as: Tɛelmem i d lmujahir? Nni-as: D win ara ad iɛṣun Rebbi leɛca, yeɛni deg sser. Iɛṣa Rebbi, yesṭer-it Rebbi. Teɛṣiḍ Rebbi, yesṭer-ik. Inna-k wa d-iffeɣ ad ittzuxxu s lmeɛṣiya-nni, ad ihedder i medden. Sma d acu i tebɣiḍ? Subḥan Allah. Aster ma aster Allah a gma. Aster ma aster Allah. من بين الأخطاء i xeddmen ḥetta la jeunesse-nneɣ, surtout tiqcicin-nneɣ. Mi ara d-leḥqent akka-yi ɣer l'âge du mariage, l'âge-nni n zzwaǧ. Ilaq ad tt-nesseɛlem akka, imeslem d aɛziz. Awal-a nɣelṭ i lkelma. Lḥaǧa tis snat i bɣiɣ ad d-iniɣ, ad tafeḍ, ma yella kra n leɣlaṭ akka-yi deg tmeẓyanin, yella kra n leɣlaṭ, ad iruḥ win ara tt-ixeṭben akkenni, ad ibɣu ad t-id-ikreḍ zeg-s. Ḥku-yi-d acu i txedmeḍ deg lpasi-inem. Xilla wanect-a, xedm-it. S-iqqareɣ jeune-nni, ḥku-yi-d lpasi-inem. Sma d acu i tebɣiḍ kečč ad k-ttiniɣ? Tebɣiḍ ad k-ttiniɣ amek i teɛṣa Rebbi? Rebbi subḥanu d Nnbi صلى الله عليه وسلم d ddin-is iqqar-as sṭer iman-im. Ayen i tɣelṭeḍ isṭer-it Rebbi, eǧǧ-it deg sseṭr. Kečč i truḥeḍ tebɣiḍ ad t-tublijiḍ ad k-teḥku même f lpasi. Wacu kečč tesfiḍ yeɛni 100%, maɛlic, ccahid. Bɣiɣ ad d-iniɣ mačči d wa. Bɣiɣ ad d-iniɣ lislam itteǧǧa lɛebd ɛziz. Itteǧǧa lɛebd ɛziz. Truḥeḍ a gma ɛziz ad txeṭbeḍ, tesɛiḍ lḥeqq ad testeqsiḍ. Mi nettat ad k-tini, ad k-tekcef leɛrur-is, ɛafwan, astaɣfirullah f lehḍra, ad k-tekcef tesma laxṭa i texdem gar-as d Rebbi, ma yella teɣleḍ akka lḥaǧa tameẓyant, non, la, tu n'as pas le droit. Deg ccreɛ ur iǧuz ara. Ur iǧuz ara aṣlan ad k-tini akka. Zzwaǧ, lxeṭba ahi, asmi ara d-aseɣ ɛla sunnat Llahi wa rasulih, imiren ara d-ibdu. Ama ayen iɛeddan, ǧǧemt a gma ayen ister Rebbi, ǧǧemt ister-it Rebbi. Axaṭer Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-d, illa ṭṭmeɛ ad ɣ-iɛfu Rebbi, ma ndam kan ur tefḍiḥeḍ ara, ur tekcifeḍ ara iman-ik. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. Rebbi ɣas ɣelṭeɣ, steɛṛfeɣ s nniɛam-inek, ur zmireɣ ara ad k-cekkreɣ akken ilaq lḥal. Ur zmireɣ ara ad k-cekkreɣ akken ilaq lḥal, a Rebbi ɛfu-yi d tteqsir-inu. I d lmeɛna-ines lḥadit-agi? Rebbi ɛfu-yi ayen i qeṣṣreɣ. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Iwacu ay imselmen neẓra sya nniɛma n Rebbi siwa deg idrimen? Iwacu ay imselmen neẓra nniɛma n Rebbi siwa win yesɛan ixxamen, yesɛa lmadda? Iwacu? Yeɛni d ta kan i d nniɛma n Rebbi? Ma yebtala-k Rebbi lɛalamin s lḥaǧa, ad tesxeṭṭeḍ f Rebbi lɛalamin ɛla ǧal ayi kan, parce que ur sɛiɣ ara imelyaren, parce que ur sɛiɣ ara ayen. Acḥal did-neɣ tura da yeqlaq waḥed n 300. Ukan ad nekcem ɣer ifrijidaren-nneɣ merra tura akka, ad naf aneggar seg-wen d nekki, concerné, ilkel-nneɣ kif kif. Yesɛa lmakla n ssmana balak deg ifrijidaren, ṣṣeḥ? Yesɛa lmakla n ssmana balak tura, sur place, qbel ad texdem amarci. Ma truḥ terniḍ texdem amarci balak 20 yum, tesɛiḍ acu ara teččeḍ 20 jours, mebla ukan ad nḥuf ayen i texdem deg le compte, ad nḥuf kada, tesɛiḍ yeɛni, meɛna ma ulac, ya Ɛebdellah. Yeɛni teǧǧim nniɛma n Rebbi anagar deg idrimen-agi? Amek i yekkes Rebbi allen-ik? Llan sidi lɛibad, wellah ma ɛelmen d acu i sɛan deg cci. Meɛna ur itett ara ayen yebɣa. Acu i t-nefɛen cci-nni? Ad k-kkseɣ allen-ik, ad k-ikkes Rebbi allen-ik. Tzemreḍ ad tefkeḍ ayen tesɛiḍ fwa bila nihaya. Amek i k-ddiɣ ad teqreḍ nniɛma i wallen ur tt-tesɛiḍ ara? Mi ara tesɛuḍ dderya k-ṣelḥen, ttawin-ak-d anagar ddeɛwa n lxir, d ṛṛeḥma n lwaldin. Labas, hnan zewǧen, ma d-iniɣ tura zzwaǧ d nniɛma. Ih, laxaṭer ad nerr msakit, bɣan ad d-iterwin la jeunesse-nneɣ, bɣan ad nerr akkit d lxalat. Astaɣfirullah. Astaɣfirullah. Ad dderya-nneɣ, dderya-nneɣ. Bɣan ad nerren merra ad xeddmen yal lexdami. Ad d-yas yiwen, ad idafeɛ f ccawat, ad idafeɛ. Qu'est-ce que ça veut dire? Acu d l'objectif? L'objectif d dderya-k, d dderya-w, d nekni ay aytma. Donc mi ara tesɛuḍ mmi-k labas, d argaz, izweǧ lwaḥid d tmeṭṭut, ixdem axxam. Aql-ik deg ṣṣeḥḥa-inek, tettekkaḍ-d bxir, tettaseḍ ad tẓalleḍ, beɛdeḍ f leḥram. D nniɛma ta neɣ mačči? Subḥan Allah. Ya Rebbi, nniɛam-inek meqqer ccan-nsent, ur zmireɣ ara ad n-tcekkreɣ akken ilaq lḥal, ɛfu-yi ma qeṣṣreɣ deg kra. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ɣer da i ifuk lḥadit-nni. A Rebbi, ɛfu-yi, d ayen d kečči i iɛeffun ddunub. Concentrez f lhedra-agi. Amek i nebda lhedra, lḥadit-agi, gar-ak d Rebbi kan. Ad testeɛrfeḍ gar-aw d Rebbi. Wa s-iniɣ i Rebbi d kečč kan i iɛeffun. Iwacu, à votre avis? Ad ken-fkeɣ lmital, un exemple. Amek ad nessen kan, ad nefhem. D-kkateɣ deg lḥiḍ. Walakin, un chrétien catholique, matalan, yiwen d amasiḥi, d aneṣrani. Ẓriɣ meskin, amek i t-ṛebban, amek i t-sseqran, amek i t-ssumnen. Mi ara d-ilḥeq lḥedd, nuhni ɣer ɣur-sen, iwacu xedmen lwikand d ssebt d lḥedd? Xaṭer d ssebt d la journée n udayen, d win i din i ttẓallan deg lǧameɛ-nsen, am lǧumuɛa ɣur-neɣ, d lḥedd n les chrétiens, zik akka. Ad d-ilḥeq lḥedd, ad iruḥ un catholique ɣer l'église. Ad s-d-ixdem lpap-nni dders, mawɛida. Mi ara d-ifak, ad ikcem ɣer yiwet n texxamt, ad s-d-ildi akka ṭṭaq d abesṭuḥ kan. Ad d-yas bnadem-nni, tessnem akk i annect-a. Bɣiɣ ad ken-d-nbeɣ yiwet lḥaǧa kan. Ad s-d-yas lɛebd-nni, ad s-d-iḥekku i lpap-nni d acu i yexdem. Yeɛni ad s-d-iḥekku, atan swiɣ, atan zniɣ, atan ukreɣ, atan xedmeɣ kada, yeɛni ad ikesser f leɛmer-is. Iḥekku-yas-d merra ayen ixdem. ɣer la femme-agi, ad s-yini: "Ɛfu-yi a baba, ɛfu-yi." Ad ikker lpap-nni, ad s-yini: "Ɛfiɣ-ak." Teẓram lferq? Nni ijeɛlen karamat nnefs. Xaṭer lɛebd yettḥibbi ad iɛic karim, yettḥibbi ad iɛic deg lkarama, deg lɛizza. Cuf, lislam yeqqar-as: "A yella tɣelṭeḍ, steɛṛef gar-ak d Ṛebbi kan, yiwen ur yi-iɛellem d acu i xeddmeɣ. Nekk ad qqimeɣ ɛziz." Mi widak-agi msakit ad iruḥ ɣer lɛebd am netta, ad ikesser merra f leɛmer-is, u as-d-yini lɛebd-nni: "Ɛfiɣ-ak." Vous êtes qui ay teɛfuḍ kečči? D acu-k? Kečči d lɛebd, nekki d lɛebd. I kečči nnan ad k-yeɛfu. Parce que ad ɛebdeɣ Ṛebbi, ilzem ad d-aseɣ ɣer ɣur-k kečči ay d-tiniḍ kečč ad iyi-yeɛfu. C'est ɛizzat nnefs. Imeslem akka. Qqar-as Ṛebbi weḥd-k. U d lɛahd ara k-d-fkeɣ. U d lehḍra ara k-d-fkeɣ. Ur k-xdimeɣ acrik. U ad dduɣ deg ubrid-ik. Ma ɣelṭeɣ ɣer ɣur-k ara tubeɣ, d kečč ara ṭelbeɣ. وحدك لا شريك لك. Yenna-k Nnbi صلى الله عليه وسلم, win i d-yennan lehdur-agi, iqedder-as Ṛebbi, mi yemmut ad t-iǧɛel Ṛebbi ɣer lǧennet. Yenna-k d ṣṣeḥ, ccerṭ d ccerṭ. Yenna-k ɛlem kan d acu i teqqareḍ. Ɛlem d acu i teqqareḍ. S-d-ɛawdeɣ kan i lḥadit-agi ad ssnen widak ay d-ikecmen, wa nfak ncallah. Lḥadit-agi d dduɛa, lɛala gar-ak d Ṛebbi. Gar-ak d Ṛebbi kan. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Lḥadit-agi atan necreḥ-it ay aytma, نكتفي بهذا القدر. Ad iǧɛel Ṛebbi ay aytma d widak i mmiɛfa. Ad iǧɛel Ṛebbi ussan-nneɣ i d-iqqimen deg ddunit d iseɛdiyen. Ad ibɛed Ṛebbi fell-aneɣ lebla. Ad iḥrez Ṛebbi lɛibada-is merra. Ad iḥrez Ṛebbi lijan-nneɣ. Ad nehdu Ṛebbi, ad iṣleḥ Ṛebbi lɛalamin, u ad iɣfer Ṛebbi i lmawta-nneɣ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.